Mocna pozycja w kalendarzu letnich imprez to zlot motocyklowy Motogranda na festiwalu Zderzenie Gatunków. Impreza odbędzie się w weekend od 7 do 9 sierpnia 2026 roku, oczywiście w samym centrum Brennej. Główną bazą wydarzenia będzie lokalny amfiteatr imienia Elżbiety Bauer w Parku Turystyki. Organizatorzy ze Stowarzyszenia Południe zapowiadają konkretny miks pasji do jednośladów, muzyki na żywo oraz kultury. W oficjalnym programie oprócz klasycznej parady motocykli zaplanowano liczne strefy tematyczne, turnieje, pokazy, warsztaty artystyczne oraz stoiska z rękodziełem i akcesoriami motocyklowymi. Czyli w zasadzie jak na każdym zlocie, parę straganów tam sobie zobaczycie. Na scenie zagra m.in. legenda montażu na kanale Ciechan Moto, czyli sam w osobie własnej Szatan Brutal z zespołem Konkol, albo jak mają na Instagramie Kakol Band. No oni zagrają 8 sierpnia. Impreza jest bezpłatna. Ja byłem na ich koncercie, który był płatny i zapłaciłem. A tam jest bezpłatna. To bezpłatny koncert Konkola to jest uczciwa cena. Nie, tak serio to fajnie grają, idźcie tam sobie zobaczyć. Polecam. A ja to montuję dzisiaj, dlatego ja tego nie wytnę, nie? Bo tak to by pewnie wyciął, jak się z niego nabijam. Nie, tam nigdy nie wycina. Porządny szatan jest. Porządny szatan.